Vang-etlo, kadokave ta Richard Deb nangkadet choklo bodi. Neli ta. Non ilitum asar abangke along kaprek amei sitame prapjin pen kachetong nangji aphan chetong lo lasi. Larbin Katharpi, Kaso Timungpi, Rengmir Inglengpi, Rosemary Singnarpi, Dini Ale ason kaprek. Hala abangke itum council kipi ke, council atum ke gazetted officer aphan ke kipiji aron avedet lang non amat ke. Lasi itum autonomous state hangbomlo ke. Itum APSC, Assam Public Service Commission pu ason, Karbi Anglong Public Service Commission pu avedet lang ke di. Lahelo itum la officer kethe ke non amat pi un-e lang. Seta lata dothulang. Jongsi Sixth Schedule jongsi en peme lote, lake constitution bodi. Constitution apotsi itum jongsi thek asonte, demand thek asonte, itum ta mini Public Service Commission selamdet un itum ta. Lapen gazette ta, Karbi Anglong Gazette puta itum pe-pass det un. Anpar ke, lasi netum klem ingtung ong pulo. Lahei ho alam mane nangthan ma, nangthanthe ke di. Lahelo. Koi Bey arong Mohong Dijua angbong nelitum dak APHLC meeting dolo, lake ilitum akehai Amarsing Tisso arong lo. Alanglitum anta non ke Amarsing Tisso ta thekthe te BJP nangjoin dundet ta theklo bon. Non ateng ke lapu-an lo non kecheplang. APHLC along nangjoin dundet ta theklo, alangli ta lapuson lo kecheplang. Lasi non APHLC nangdun laplo pini, rong don ko-an ho pini, don 50 pini nangjoin dunlo. Lapen nangkedun un-e dolang hala sak labour pini akam keklem apot. Alanglitum anta nangchekroi dun lap. Lahelo. Aphu keso atum ta. Lapen dak pini Mohong Dijua along Dimasa atum anta nangdun. Non keduk tik atum aphan ke ahok lo, ration card lapen Orunodoi ta pinangji. Seta itum kipi ahut pu nangji, la Orunodoi lapen ke ration card nangtum ke-en ver jokphlotji. Tar mane nangtum keduk vervedetji aphan netum nangtum aphan sakori nangpidetpo pu nangji. Nangtum aphan business keklem thekji aphan nangtum aphan avarsai nangpidetpo pu nangji. Alanglitum BJP atum la ningjejedet. Alanglitum ke itum aphan kangpiduk ver ra, kaiketa nangkedongthip ra, aning kehang aling nangkevi ponlongji, vote kelongverji aphansi alanglitum la Orunodoi lapen la ration card alam ningje chot titilo. Itum aphan nangpeplangji alam ke ningjejedet titilo. Are sa dak Ladak ke Amarsing Tisso ta ingtangkring pusi pini an arat ta chinilo. Tangte pini ladak mei meeting kebi along alanglitum ahimen kopine kapasiksak ason nanglitum chethek ponlong ma? Nangpasiksak. ঠিক আছে, নন ট্ৰাইবেল কাৰণে আপুনি কি ক'ব? নন ট্ৰাইবেল কাৰণে কি ক'ব? কিন্তু আমাৰ ট্ৰাইবেল এতিয়া বৰ্তমান এই কিবা নিচিনা হৈ আছে। আউট, আমি, আমাৰ ট্ৰাইবেল আউট নিচিনা হৈ আছে, নন ট্ৰাইবেলে ট্ৰাইবেল নিচিনা হৈ আছে। কথা হ'ল, আমাৰ ট্ৰাইবেলবিলাকক দুৰ্বককে দুৰ্বক বনাই আছে। সেইকাৰণে আমাৰ এতিয়া আমাৰ ডাঙৰীয়া জি I Kathar যে যিটো উপস্থিত হৈছে, আমি তাক দিল্লীত পঠাব বুলি আমি আশা আছে আৰু পঠাবই লাগিব। এনেকে মানে নহ'লে আমাৰ এতিয়া চব মানে আমাৰ যিটো আঠটা জাতি হেৰাই যাব। হা, হেৰাই যাব। গতিকে আমি এতিয়া নিজে বুজি পেলাই এতিয়া আমাৰ ট্ৰাইবেল যিটো একজন খাৰা হৈছে আমাৰ G I Kathar sir, তাকে আমি উঠাব কাৰণে আমি চেষ্টা কৰি আছোঁ। আৰু আগৰ যিটো 244 Aত যি সংবিধান লিখা আছে, এইটো চব আমালোকেও গম পায়। এতিয়া আগতে ইমান দিন আমাৰ political leader Congress, BJP হেৰাই ৰাখিছে। এতিয়া আমাৰ যি সংগঠন এতিয়া এইটো ছিক্স শ্বিডিউলৰ কাগজ পাইছে, সেইকাৰণে আমি এতিয়া আমাৰ ট্ৰাইবেল কেনেকা আমি উঠিব নোৱাৰিব, উঠাবই লাগিব আমি কৈ পেলাই আমি চব মিটিং কৰি আশা কৰি আছে আৰু উঠাবই লাগিব, নহ'লে আমাৰ ট্ৰাইবেল হেৰাব বুলি আমি আশা আছে। যদি আমাৰ জি I Kathar কাৰণে আমি ওপৰত MP BJP যেনিবা দিল্লীত নপঠায়, আমিতো হেৰাব। 100% হেৰাব বুলি আশা হৈছে। বাংলাদেশীয়ে ইয়াত ভৰ্তা হ'ব। আমি বাংলাদেশীৰ লগত আমাৰ একো সম্বন্ধ নাই। আগত যি আহি আছে পূৰ্বযুগ পৰা কাৰ্বি, কছাৰী, আঠটা জাতি, আঠটা জাতিৰ কাৰণে 244 ইয়াতে লিখা আছে ট্ৰাইবেল কাৰণে। এইটো ট্ৰাইবেলৰ যিটো আইন আছে,